Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Берта фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. 7000 ног куысты бынаты фӕзындзӕн нӕ республикӕйы 2030 азмӕ. Цы хорздзинад ма рхӕсдзысты Цӕгат Ирыстоны раззагдӕр проекттӕ, ууыл ныхас цыд хицауад ӕмӕ инвесторты фембӕлды. Ечи надӕй арӕх нӕ фӕппайда кӕнун, фал ну, баӕнкъардтон зындӕр цӕун си ке уой. Ногир ӕмӕ Михайловскӕйы хсӕн хид дарддӕр аразынц. Бригадтӕ кусынц ӕрвылбон, суанг ма ӕхсӕвыгӕтты дӕр. Цы сын бантыст ныридӕгӕн саразын ӕмӕ кӕд сцӕттӕ уыдзӕн объект, радзурдзыстӕм. Ӕдасдзинад фыццаджыдӕр. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сарӕзтой рейдтӕ. Ӕркастысты бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕтты ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бӕрӕгбоны арфӕтӕ ракодта уӕлдӕр хицаудзинады минӕвӕртты хъахъхъӕнӕг службӕйы кусджытӕн. Сты Национ гвардийы федералон службӕйы сконды. Уыдонӕн та раздӕр уыд сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Регионы разамонӕг за проявленную доблесть, зӕгъгӕ, ведомствойы майдантӕй схорзӕхджын кодта офицерты. Хӕрзиуджыты аккаг систы дӕлбулкъон Саутӕты Аслан, полицӕйы майортӕ Ксойты Аслан ӕмӕ Хъамырзаты Зауыр, полицӕйы капитан Дзылыхты Олег, полицӕйы лейтенант Баскаты Сослан. Алагиры районы бюджет ивгъуыд аз сӕххӕст кодтой 102 ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай проценты. Къазнамӕ ӕрбафтыд иу миллиард 238 милуан сомы. Уый тыххӕй республикӕйы парламенты дыууын ӕртыккӕгӕм ӕмбырды фехъусын кодта муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Дзантиаты Ислам. Куыд ма бафтыдта, афтӕмӕй районы бюджет фылдӕр у социалон фарстатӕм здӕхт. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады национ проектмӕ гӕсгӕ бындуронӕй сцалцӕг кодтой фелсырон-акушерон пункт Сырх Ходы. Проект «Модернизация школьных систем образования» руаджы та ацы аз сног кӕндзысты Алагиры фыццӕгӕм, дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм ӕмӕ фӕндзӕм скъолатӕ. Ныхас ма цыд сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты тыххӕй дӕр. На сегодняшний день в Алагирском муниципальном районе проблема с очередностью в дошкольное образовательное учреждение решена. Из 22 дошкольных образовательных учреждений 6 являются инновационными площадками регионального уровня и одно федерального уровня. В соответствии с государственной программой «Национальное культурное развитие осетинского народа» 6 детских садов Алагирского района стали инновационными площадками по внедрению полилингвальной образовательной модели. Цӕгат Ирыстоны раззагдӕр проекттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл ӕрдзырдтой хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ инвестортӕ. Ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Ныртӕккӕ республикӕйы ӕххӕстгонд цӕуы фондз раззагдӕр проекты. Се хсӕн агропромышленнон комплекс, туризм ӕмӕ логистикӕйы къабӕзтӕ, туристон комплекстӕ Мамысон, Алания парк ӕмӕ Къӕхтысӕр. Проекты руаджы 2030 азмӕ бантысдзӕн 7000 куысты бынаты саразын. Дзанайты Барис фӕнысан кодта, фарстамӕ ӕппынӕдзух кӕй ис бӕстӕйы хицауады ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы цӕстдард. Кӕнынц сын ӕмбӕлгӕ ӕххуыс. Дзанайты Барис арфӕйы фыстӕг радта туризмы къабазы хъӕппӕристы автор Вадим Киянкойӕн. Йӕ проекттӕ йын хорз зонынц нӕ республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ. Се хсӕн амонды бандон Уӕллаг Фиагдоны, цъитимӕ кӕсӕг бандон Хъӕрмӕдоны, Зджыды хохӕфцӕджы хъеллаугӕнӕнтӕ, Мидӕгрӕбыны ӕхсӕрдзӕнты рдыгӕй чысыл хӕххон цӕугӕдӕтты сӕрты хидтӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн объекттӕ адӕмӕн уарзон бынӕтты. Премьер фӕбӕрӕг кодта, автор стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста туризмы рӕзтмӕ ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдта Цӕгат Ирыстоны хицауад уыцы куыстӕн ӕххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ кӕй у. Вадим Киянко ныр цалдӕр азы аразы балцытӕ хӕхтӕм. Хорз зоны бӕлццӕтты зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уый, кӕцы бынӕттӕ сын сты ӕппӕты уарзондӕр, стӕй йӕм ис хъуыдытӕ, Ирыстоны улӕфыны фадӕттӕ куыд фӕхуыздӕр кӕнӕн ис, уый тыххӕй. Сергей Иванович Меняйло. Руководитель нашей республики такие ориентиры всем дал. Мы участвуем сегодня в программах строительства кемпингов, глэмпингов. И наша республика на пятом месте в числе тех, кто получила больше всего поддержки федеральной. Поэтому, конечно же, строятся современные условия для отдыха, гостиничные комплексы создаются. Ну и самое главное, у нас очень много точек притяжения. Душа как бы моя хочет, чтобы было нашим туристам, нашим гостям, когда они приезжали, да не только гостям, даже жителям республики, когда они приезжали в горы, то было немножко комфортнее, поудобнее, поприятнее, чтобы было. Цӕрджытӕ ӕхсызгонӕй цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уыимӕ республикӕйы фӕндаггон инфраструктурӕйы ахсджиагдӕр проекттӕй иу Ногир ӕмӕ Михайловскӕйы хсӕн хиды арӕзтад ис йӕ тӕмӕны. Ныртӕккӕ ахсджиагдӕр у уалдзыгон къӕвдаты размӕ хиды цӕджындзтӕ ныффидар кӕнын. Цавӕр къӕпхӕныл сты куыстытӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Фидӕны хидӕн сайдзӕн ӕхсӕз монолитон цӕджындзыл. Уый ӕрмӕст фидаргӕнӕн мадзӕлтты ӕртыккаг хай у. Ныртӕккӕ аразджытӕ ӕвӕрынц бындур астӕуккаг цӕджындзӕн, ныффидар ӕй кӕндзысты ӕфсӕндарӕй. Цыппӕрӕм фидаргӕнӕн цӕджындз цӕттӕ у. Ӕнцайӕнтӕ конд сты. Куыддӕр бетон фӕфидар уа, уӕд ам дӕр куыстытӕм бавналдзысты. Куыд раздӕр, афтӕ ног хид дӕр лӕудзӕн ӕхсӕз цӕджындзыл ӕмӕ фондз ӕнцойгӕрӕныл. Арӕзтад дзуапп дӕтдзӕн нырыккон стандарттӕн. Ныртӕккӕ архайынц фӕндзӕм цӕджындз саразыныл. Уый тыххӕй зӕхх ныкъкъахтой, мӕр ласынц. Куыддӕр конструкци ӕрӕмбырд кӕной, афтӕ рахиздзысты цӕджындзтӕ фидар кӕнынмӕ. Цӕттӕгонд цӕуы каркас дӕр, фӕстӕдӕр ӕй бетонӕй байдзаг кӕндзысты. Куысты пайда кӕнынц нӕ бӕстӕйы уагъд ӕрмӕджытӕй, сты хӕрзхъӕд. Ног хид уыдзӕн хъӕддых, ныккӕлынӕй йын тӕссаг нӕ уыдзӕн. Раздӕры хиды хъысмӕт кӕй нӕ баййафдзӕн, ууыл подрядон куыстуаты сӕйраг инженер Коцты Марат нӕ дызӕрдыг кӕны. Фарон майы мӕй дон хиды астӕуккаг цӕджындз кӕй бахордта, уый аххосӕй ныккалд. Ӕнӕнхъӕлӕджы цау рӕстӕг хорз у ӕмӕ хъыгдӕрд ничи баййӕфта. Нырыккон технологиты руаджы доны цыдӕй ныр хидӕн тӕссаг нал у. Старый мост он был без свай, он был на массивном фундаменте. На данном мосту уже идут сваи длиной 18 метров, и они в землю глубоко уходят, и на нем уже массивный оголовок стоит. Омоналичивается свайное поле, ростверк, и уже он более массивный и более прочно стоит на свайном поле. Фыццӕгӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм бетонон цӕджындзтӕ цӕуынц Терчы былгӕрӕтты, сараздзысты сӕ кӕронбӕттӕн къӕпхӕны. Куыстытӕ сӕххӕст кӕнын хъӕуы уалдзыгон донивылдтыты размӕ. Тӕссаг рӕстӕг райдайы апрелы кӕрон, майы райдиан. Кусынц дыууӕ фӕлтӕрӕй суткӕгай. Зӕронд хид сарӕзтой 1972 азы. Ӕнусӕмбисы бӕрц иу кодта Ногир ӕмӕ Михайловскӕ. Хиды уылты уыд Дзӕуджыхъӕумӕ дӕр ӕнӕкъуылымпытӕй бахизын. Ечи надӕй арӕх нӕ фӕппайда кӕнун, фал ну, баӕнкъардтон, зиндӕр цӕун си ке уой. Рӕстӕг дӕр фулдӕр харз кӕнун. Ну, удта ӕной дӕр ну, берӕ хезун фӕгъгъӕуй ечи уобӕлти ку фӕццӕуӕн. Еуӕн мӕнӕ Леоновӕй Московскиймӕ уоми базелӕн кӕми, уоми берӕ хезун фӕгъгъӕуй. Ног хиды сӕрты ацӕуӕн уыдзӕн ацы азы кӕрон, зӕгъынц специалисттӕ. Проект у республикӕйы сӕйрагдӕр мадзӕлттӕй иу. Йӕ дӕргъ 136 метры, йӕ фӕтӕн та 80 метрмӕ ввахс. Базилдзысты хиды алыварс территоримӕ дӕр. Фӕзындзысты дзы фистӕгдзӕуджытӕн ахизӕнтӕ, ӕдасдзинады уӕлӕмхасӕн хӕххытӕ ӕмӕ рухсдӕттӕн системӕ. Дарддӕр аразджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ахсджиаг къӕпхӕн. Иу ранӕй иннӕмӕ хъуамӕ рахӕссой коммуникацитӕ. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ныртӕккӕйы рӕстӕг ӕппӕты вазыгджындӕр фарстатӕй иу у ӕдасдзинад, уӕлдайдӕр адӕм бирӕгӕйттӕй цы бынӕтты ӕмбырд кӕнынц, уым. Базарадон центрты бӕрӕггӕнӕн нысӕнттӕ ис ӕви нӕй, дуӕрттӕ гом сты ӕви нӕ, адӕмы ӕдас ранмӕ ракӕнӕн цы рахизӕнтӕ ис, уыдон домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ. Ӕппӕт ацы фарстатӕм ӕркастысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ. Ӕрзылдысты бӕстыхайыл. Алцыдӕр кусы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уыимӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ. Эвакуацийы план ис алы уӕладзыгыл дӕр. Сотрудниками Главного управления МЧС России по Республике Северная Осетия Алания на постоянной основе проводится обследование торговых центров, рынков на территории города Владикавказ. Да, у нас есть график, и по этому графику мы постоянно обследуем все торговые центры. Абон у историкы ӕппӕтдунеон бон. Ирон аргъуаны пантеоны Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ зындгонд ахуыргӕндты цыртдзӕвӕнтыл. Ӕрыгӕттӕн уый уыд уӕлдай зӕрдылдарӕн бон. Фидӕны специалисттӕн радзырдтой, республикӕйы рӕзтмӕ цы ӕвӕрӕн бахастой Кавказ иртасӕг Борис Скитский, историон наукӕты доктортӕ Тотойты Михаил ӕмӕ Блиты Марк. Всемирный день историка – это хороший повод вспомнить о значении истории в жизни общества. Каждый историк – это просветитель. И вот желательно, чтобы нынешние историки тоже так же были, опираясь, беря пример на предыдущее поколение, шли дальше и просвещали в том числе и свой народ, чтобы знать, как это было, и идти вперед. Фӕллой, цардархайды ӕдасдзинады бындуртӕ ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнын. Ацы ног предметтӕ скъоладзаутӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фыццӕгӕм сентябрӕй. Ахуырады къабазы ивддзинӕдтыл ныхас цӕуы «Создавай, управляй, развивай», зӕгъгӕ, марафоны. Цӕгат Ирыстоны йӕ ныр дыккаг хатт аразынц. Йӕ архайджытӕ, скъолаты разамонджытӕ ӕмӕ дзуапдӕттӕг ведомствойы командӕ, йӕ сӕргъы Алыбегты Эллӕ, афтӕмӕй. Ӕртӕ боны педагогтӕ ныхас кӕндзысты Мӕскуыйы раззагдӕр спикертимӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы рухстауыны министрады минӕвӕрттимӕ. Ӕрдзурдзысты ног ахуыры азмӕ цӕттӕдзинадыл. Марафоны фӕлгӕты бакусдзысты хицӕн проекттыл дӕр. Республикӕйы алы район дӕр ахуырады цыдмӕ бахӕсдзӕн нысангонд пълан. Уый руаджы куысты хъомыс фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн. Самое главное это мы все. Мах ӕппыныдзух дзурӕм Уӕрӕсейы хибардзинадыл технологон къабазы райрӕзты. Ам фидӕн аразгӕ у профилон кълӕсты ӕнтыстдзинадӕй. Ацы кълӕсты ахуыр кӕндзысты Уӕрӕсейы технологон къабазӕй фылдӕр цы хъӕуы, ууыл. Цӕттӕ кӕндзысты хъӕугӕ кадртӕ, уымӕ гӕсгӕ Абон ныхас цӕуы профилон ахуырады райрӕзтыл. Архайынц иумӕйаг системӕ снысан кӕныныл скъола, астӕуккаг профессионалон ахуырады организацитӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ куыстуат. Мы рассматривать будем. Сывӕллӕтты ахуыр кӕндзыстӕм профориентацийы ӕууӕлтӕм гӕсгӕ, сӕ профориентацион куыстыты райрӕзт, сӕ райдзаст фидӕнӕн, иумӕйагӕй проект «Россия мы горизонты». Ахсджиаг у ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕ ахуырадон процессы ныффидар кӕнын, технологитӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ сты. Алы ахуырдзау дӕр райсдзӕн бындурон зонындзинӕдтӕ. Алы скъоладзау дӕр ӕй йӕхицӕн снысан кӕндзӕн, цы ногдзинӕдтӕ базона, уыдонӕй куыд спайда кӕна, уый. Нациты хсӕн ахастдзинӕдтӕ ӕмӕ алыхуызон конфесситы хсӕн ӕмбарынады тыххӕй ӕрныхас кодтой тымбыл стъолы ӕмбырды. Сарӕзтой йӕ адӕмты хӕлардзинады республикон хӕдзары. Архайдтой дзы дины минӕвӕрттӕ, хицауады ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕн оргӕнты уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон организациты разамонджытӕ ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ. Мадзалы сӕйраг нысан уыд бӕстӕйы сабыр ӕхсӕнадон-политикон уавӕр ӕмӕ царды ӕмбӕлгӕ фӕтк бахъахъхъӕныны фарстатӕм ӕркӕсын. У нас в республике не понаслышке знают, что такое террористические акты. И поэтому вся республика встала, выразила соболезнования погибшим в этом страшном террористическом акте. И для нас очень важно сохранять этот межнациональный мир и спокойствие. Цӕгат Ирыстоны цӕттӕ кӕнынц экологон субботниктӕм. Санитарон ӕфснайӕн ӕмӕ цъӕхфӕлыстмӕ зилӕн бонтӕ ныридӕгӕн систы традици. Аразынц сӕ алы аз дӕр апрелӕй маймӕ. Дзуапдӕттӕг министрады специалисттӕ ма рабӕрӕг кӕнынц ӕнӕзакъон брондӕттӕ дӕр. Уый фӕдыл фембӕлдысты районты сӕргълӕуджытимӕ. Хицауад та снысан кодта, брон цы ӕмгъуыдмӕ бафснайын хъӕуы, уый. Сергей Меняйло раздӕр бабар кодта республикӕйы экологон уавӕр снывыл кӕнын. Национ проект «Экологи-мӕ» гӕсгӕ аиуварс кӕндзысты, бирӕ азты цы егъау брондӕттӕ сӕмбырд, уыдон. Фарон куыстой Алагир ӕмӕ Ӕрыдоны, ацы аз та Дигора ӕмӕ Беслӕны. Министрады хъӕппӕрисӕй ма ноджы уагъд сӕвджени ахӕм хъуыддаг кӕсы конд ис къорд, уыцы къорд ма ноджы постытӕ мӕ дежурствотӕ кӕнджыстӕм, цӕмӕй районты мӕ горӕты администрацияты район территориятыл цыдӕриддӕр бырон калд бынӕттӕ ис, уыдон сыгъдӕг сӕуой. Иуылдӕр ӕз уынӕм нацпроект экологиямӕ гӕсгӕ сӕуынч ахӕм куыстытӕ кӕсы бирӕ рӕстӕгы бырондӕттӕ тымбылгонд уыди, уыдон цӕмӕй рекультивацигонд ӕрцӕуой. Фӕндзӕмӕй ӕвдӕм апрельмӕ Бакуйы ацӕудзӕн турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Архайдзӕн дзы Уӕрӕсейы иугонд командӕ дӕр. Спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы. Ныртӕккӕ командӕмӕ ӕхсӕз хъӕугӕ лицензийӕ ис цыппар. Баззадысты ма дыууӕ уӕзы категоритӕ 86 ӕмӕ 97 килограммы. Олимпаг хъӕзтытӕм бахауыныл архайдзысты Найфонты Артур ӕмӕ Абдулрашид Садулаев. Мы не первый год выезжаем на такие серьезные старты, которые очень важны для нас, поэтому не впервые голова свободна, настроена на победу. Тренерский состав решили поставить меня и Найфона, поэтому на нас лежит большая ответственность, и все, что от нас зависит, зависит мы с Божьей помощью сделаем. Не забываем, что с 30 апреля по 4 мая пройдет чемпионат страны, где, в принципе, один из таких турниров критерий отбора, где формируется сборная команда, ну, сборная олимпийская команда. Поэтому после этого уже у нас будет понимание, кого вести на Олимпийские игры. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх ут, хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.